Arkadaşlar işte yine 5 tane bir arada bulduk. Bunları ben müsaadenizle bir koparayım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar Ali lütfen şunları bir keser misin? Zahmet. Yavaş yavaş kes. Şu altına tak, ayağın altına tekrar bakıyorum, ayağın altına. Öbür taraf. Kol ayağın var ya. He. Onları bir kes ver bir zahmet. Yüreğimde yaramsızlar, Fazla büyük şey kes. Senden gizler. Yüreğimde yaramsızlar. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Arkadaşlar Seni lamellerine zarar verdi. Sepetimize yerleştirelim.